noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ni bula vinaka na turaga kei na marama, eda veikidavaki tiko ena dua na mataka vou vinaka eda veiqaravi kina ena siga Vukelulu edaidai, Lotulevu mai Viti. Na gauna San Francisco sa sivi toka qo na 4 ena 4 na miniti, eda rogo itukutuku ena 5, ena gauna mai Viti, sivi na 11 ena 5 na miniti. E vakayadra tiko yani vei kemuni na wekada, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Kila eso e sarasara wale tiko ga. E vinakata wale ga me sarasara, qai sega tiko na noqu matanimeke. Au sa vulica tiko e dua na matanimeke me rawa ni oni sarava mai meu sa meke mada yani i vei kemuni, me da veitomani tiko kina ena noda iwase ni gauna qo, na noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Vakayadra tiko yani vei kemuni. Vinaka vakalevu e Viti. Itukutuku marautaki tiko qo ni ra se veitalanoataka tiko na wekada na qaqa vakarua ni timi ni Viti ena bogi me yacova tiko na mataka caca edaidai. E so vei keimami qo, keimami se sega tale tiko ni moce qo, keimami sa yadra tiko mai na oti na 2 na kaloko ena mataka lailai nikua. Me yadravi tiko na qito mai Varanise. Eratou sa rika kina i rara ena sota kei Uruguay ena 3 na kaloko, vata kei na veimama ni 6 ena mataka nikua na sota kei Merika na US Eagles. Sa totoka na qito ni da sarava toka yani ke. Ia, E vica na ka e tiko me da qai vakavinakataka. Qai ka tu ga ni balolo ni vakanananu, me da veitalanoataka. E levu tiko na veitalanoa ni qito qo. Na veivale ni volavola era sa laki cakacaka kina eso, se ra sa vakarau suka mai kina qo e San Francisco ena cakacaka. Veitalanoataki tiko ga na qito. Na qito nei Viti, kei na rairai matata na mata ni meke eratou tuva ena Stade de France, mai Parisi ena noda gauna eke, vata kei na gauna e Viti ena mataka lailai nikua. Levu tiko na kena veitalanoa, eda na qai rogoca na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, ena gauna eda vakarorogo tiko kina ena siteseni qo. Ia ni sa laki yacova tiko yani na 5 na kaloko me da rogo itukutuku. Sa qai rawa ni da vakamisika toka mada ga vakamalua na veika eda raica rawa ena nodratou qito na cauravou. Bula vinaka, malo bula. Mosese Delai Lomaloma. Ratu Mosese Delai Lomaloma. Ni sa bula vinaka mai Serene. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Keimami sa duavata tiko yani kei kemuni ena veiyasai vuravura. O, bula vinaka Torika Tinai mai na Yatu Kuka. E kau mai e dua na itukutuku ni dua na cauravou iTaukei a lutu i wai ena bogi beka, ka sa vaqarai tiko mai na Yatu Kuka. A lako tiko mai na waqa ni usakako oqo, vodo tiko mai kina na cauravou iTaukei, e cakacaka tiko beka i waqa qai lutu i wai. Se bera ni yaco yani i Rarotonga sa lutu i wai na cauravou oqo, se rairai vakasaqarai tiko ena gauna oqo, da vakanuinui ni rawa ni kune na cauravou oqo ka vueti mai ena vanua e tiko kina. Bula vinaka Torika Tinai, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda gauna oqo. Oqo e se siga Vukelulu tiko mai vei kemuni sa Lotulevu e Viti. Vei kemuni mai na Yatu Kuka, vaka kina eke e San Francisco. E sa yacova tiko oqo na siga Vukelulu. Ia, da vakavinavinaka. E vakayakavi tiko oqo, oi, e kaya tiko mai na marama oqo Torika Tinai. E vakabula tiko mai, vakayadra tale tiko ga mai, e yakavi tiko ni siga Vukelulu mai na Yatu Kuka. Ni bula vinaka na wekada na vakarorogo tiko mai Serene, vata kei Ratu Mosese Delai Lomaloma, dou bula vinaka na veiluveni mai Kalabu. Tamai Maraia kei tinai Maraia. Vinaka vakalevu na sarasara, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Radio Bula Duavata. Kei kemuni na veimatavuvale kece sara, na nodra matavuvale na noda cauravou dauqito, eratou a sereka ena bogi e dua na mata ni meke mai Parisi, ka sa koto kina na vakanuinui vinaka, ratou sa yacova oqo na semifinal, na quarter final. E oti e rua na qito, ratou sa yacova na quarter final. Kena ibalebale da sa raica tiko ga yani oqo na quarter final, na semifinal kei na final, e tolu ga na qito sa vo. E kauti keda yani ena Siga Tabu, ya na gauna qai lai yaco kina na final. Na qito kei na sotasota ni veimataqito tale eso ena Olympics mai Varanise, ena qai dolavi tiko ena siga ni mataka. Me qai dola kina na qito. Ia ratou sa lade oti rara na noda cauravou. E ratou sa vakaraitaki iratou vakavinaka. E tiko na vakanuinui. So beka na veisau lalai. Sega ni dua na itukutuku ni mavoa eda rogoca. Ka da vakavinavinaka ni vakaraitaka toka na noda timi na daumaka ni nodratou vakavakarau. Io, e qai ka toka ni veitalanoa, me balolo tu mada ga ni veitalanoa na ivakalagau ni sota ena siga nikua, Jone Buli Vakarua. Bula vinaka Jone Buli Vakarua. E vakaturu buto tu qo na draki e Lautoka, e. E vaka tale ga kina era kaya ni mai Suva, e vaka tale ga kina. Viavia vakaturu buto, mirimiri toka na uca ena mataka nikua, bula vinaka, na wekada qo. Jone Buli Vakarua kei kemuni na wekada na vakarogo toka mai ena siti ni suka ena siga levu edaidai. Na rogoca mada na sere qo. Me da qai veikidavaki vinaka kina. Oti da qai vakamisika toka vakamalua na veika eda sarava ena sotasota ni Olympics ena qito lewe vitu ena bogi me yacova na mataka edaidai. Mai, tou mai qai, vudeni yabaki. sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedratou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Io, Delai Moala. Sere qo au a rogoca ena vica na yabaki sa oti noqu a tiko mai Naroi. Vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu edaidai na Radio Bula Duavata e San Francisco. E vei qasenivuli vakacegu Ratu Jone. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Jone Buli Vakarua mai Lautoka, cola vina. Ana Koroi. O, qo na radini qase loma ni koro Sevesi. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, kemuni bulabula vinaka. E nuitaki ni marautaki na tiko eke, e Mereke. Ena nomuni mai gade tiko vakalekaleka qo. Ni vakabalavutaka na nomuni gade. Mo ni gade mada me vula vica, ni qai lesu ena yabaki vou. Bula vinaka, e vakabula tiko yani qo na radini qase loma ni koro, e Petaluma, Santa Rosa, mai tiko ga vagade, ni tiko sara vakadede. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai ena gauna e Viti. Ni sivi toka qo na 11 ena 23 na miniti. Disai Toro, totoka tu qo na draki e Saint Raphael, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io, io. Na qase loma ni koro, e. Nuitaka ni bulabula vinaka tiko na qase loma ni koro. O kemuni mo ni lai dede tiko mada mai keri, mai na vanua ni gade tiko kina qori eke. Petaluma, ni mai vakabulabula sara vakavinaka qo e Santa Rosa, ni qai gole, au kaya tiko ni qai lako na yabaki vou. Maravu Ligani, bula vinaka, bula vinaka tau. Tiko yani qo ena yanuyanu bulabula mai Taveuni na were kei Viti, vakanuinui vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu. Naibukanese. Siga Veiyala. Bula vinaka. Bula vinaka Naibukanese, ra vakarogo tale tiko ga mai. Se lako tiko ga qo na veitalanoa ni qito ena bogi, so sa sara ni sosovu tiko qo. Baleta ni sa tekivu tiko na cakacaka, sa voleka tale na gauna ni vakasigalevu mai Viti, vinaka vakalevu. Io, e dei tu ga na ilakolako qo, da sa vakararavi tu ga i cake. O Ratu Tabu Sakita. Yadra, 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 ni yadra vinaka, bula vakavinaka. Na wekada, sa lako tiko qo na vakabula vua na radini qase e loma ni koro. Vakabula tiko yani qo e Petaluma, Santa Rosa, nanumi ni tiko vagade, o tamadratou, kaya tiko ga yani o tamadrau na Drua. Hello, Santa Rosa. Vinaka vakalevu na siga levu edaidai. Mosese, vinaka vakalevu. Yabaki 10, bula vinaka mataqali, mata, bula. Bula vinaka. Totoka tiko na draki, veirugorugoi e Suva, era kaya tiko mai. Ia, na totoka ni draki ena totoka ga, ke tau na uca se cila na siga. Sa vakavinavinaka ga ni da bula tiko ena veisiga, toso vinaka tiko na cakacaka kei na itavi. Mai Saint Raphael, vinaka vakalevu Disai Toro, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vata kei Tu Joji Suguturaga. Cola vina, cola vina. Laiva toka mada e kea me dua na ivakalagau ni noda sota ena siga levu edaidai. Vakanuinui tiko yani ni toso vinaka tiko na gade e Petaluma ena siga levu edaidai ena gauna e Viti. Sa lutu sara tiko vakatotolo na yakavi qo e San Francisco, sa sivi na 4 ena 26 na miniti. Dua na nomuni sere ena siga levu edaidai, me ivakalagau ni toso kei na cakacaka. beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei Nitauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo.